Ā, kia ora, ā, kia ora anō tātou. Koina kua tae anō ki tērā pito o tō tātou konohete, engari i mua, i mua atu i tēnā, he kaupapa anō tāku hei kōrero ake, ā, me tātou. Just before we go to the conclusion of our concert, I got a. Nā reira e te iwi, tēnā te wāhanga kua tukuna e koutou ki a tātou mō tēnei rā. Ko te tūmanako, kia hoki pai ai koutou ki ō koutou kāinga, mā tō tātou Matua i te Rangi e tiaki i a koutou, i a tātou katoa. Mai i konei, tae noa, tae noa ki tēnā, ki tērā o ngā kāinga marae maha, nā reira, huri noa i te tuanui o tēnei whare, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora huihui mai tātou katoa. We're going to, we're going to ask the participating schools to come up here with a voice and say my name down. Can we ask Kohana Reo and the uh, Kura Kōtahi Kura Kura to come up here as well, please? Are they still here? Come on up, come on up, please. Okay, what are we coming up? We're just going to have a karakia and finish it off. We're going to all stand for our final karakia and our himene whakaaria mai. E tū. A reira tēnei mātou e te Atua, te Matua whakaraua e tūhono ana ki a koe te mutunga o tēnei pō, o tēnei ahiahi. Ko ngā mahi pai kua mahia e mātou ki a tātou anō, ko ngā whakaaro, ko ngā aha katoa i puta mai i roto i ngā waiata, ngā poi, ngā haka o ngā tamariki nei, ka tukuna atu ki a koe, māu ana e tiaki i roto i tōu uma, māu anō hoki mātou e tiaki i roto i te roa, te poto o tēnei rā. Ka inoi atu mātou ki a koe ki te ingoa pai o tāu Tamaiti, a Hēhu Karaiti. Āmene. Ā, ko tō tātou himene, whakaaria mai. Titiro. Tēnā tātou katoa.